Ungadziwe bwanji kuti Olakwitsa Ndi Iweyo m'banja. Tifuna tigawane njira 10 zimene ungadziwire chifukwa nthawi zambiri sizophwekatu kuti munthu upange admit uvomereze kuti ndalakwitsa ndineyo. Komano self awareness uzizindikira wekha ndi njira imodzi imene imaonesera iweyo kukhwima kwako munzeru. Ndiye lero tifuna tikambirane ma indicators amene atha kukhala kuti ndi amene akuthandizira kupanga contribute ku mavuto amene akubwera m'banja mwanu. Njira yoyambirira imene ungadziwire kuti Olakwitsa Ndi Iweyo, you always blame your partner. Nthawi zonse iweyo ndi amene umakhala woyambirira kumpanga blame wachikondi wakoyo. So ukuyena udziwe kunena kuti sikuti ndi disagreement ina iliyonse imene nthawi zonse imakhala kuti Olakwitsa ndi winayo ayi. Nthawi zina zimakhala kunena kuti inuyo simatha kupanga admit mukakhala kuti mwalakwitsa komanso simafuna kuvomereza kuti mupepese ayi. Nthawi zambiri mutha kukhala kuti vutolo lili ndi inuyo kuti mmapanga spend nthawi yanu yambiri kuzipanga defend inuyo kusiyana ndi kupanga understand their concerns kodi ma concerns awo ndi otani. Chinthu cha number 2 chimene mungadziwire kuti inuyo ndinu olakwitsa, the same complaints keep coming. Dandaulolo likungobwerabe. Mamunayo kaya mkaziyo akungobweretsabe dandaulolo pafupi. So chimakhala kuti chachitika ndi chiyani? Wachikondiyo akungopanga repeat, akungopanga raise the same issue nthawi zonse. And nthawi zina mmathaso zidziwira kunena kuti anthu enanso akubweretsanso issue ngati yomweyo mwa inuyo. Ndiye nthawi zambiri chimene chimachitika mmalo monena kuti inuyo mulingalire za vutolo, mmakhala woyambirira kupanga dismiss the concerns. Mungoninamizira mandikhumba. Chinthu cha number 3 chimene chengaza kuzindikiriseni kuti mwina nkutheka Olakwitsa ndi inuyo, you struggle to accept feedback. Mwina mulitu ndi vuto inuyo kuti pamene anthu akubweretserani feedback pa zinthu zina zake mmangokwiya, mmazidefenda kwambiri, or mwina muli ndi vuto longopanga withdraw, simmafuna kuti munthu wina wake akukonzeni, akuuzeni chimene inuyo mwalakwitsa. Ndiye mmaona unena kuti suggestion ina iliyonse imene ikubwera kuchokera kwa munthu kapena kuti criticism ina iliyonse kuchokera kwa munthu ndi disrespect kwa inuyo, kusakulemekezani inuyo. So ngati approach yanu all the time imakhala choncho, nkutheka kuti vutolo ndi inuyo. Chinthu cha number 4 chimene mungadziwe kuti nkutheka vuto ndi inuyo kapena kuti Olakwitsa ndi inuyo, you expect more than you give. Nkutheka inu mukufuna attention, mukufuna munthu azikulemekezani, mukufuna azikukondani, mukufuna munthu azikupangani support. Komano munjira ina inu zinthu zimene zozo simbaziperekanso kwa wachikondi wanuyo. So zikhala bwanji okukondani angokhala munthu mmodzi, inu simmampasa chikondi. Chifukwa mukuyenera mudziwe kunena kuti chinthu chimene inuyonso mungapereke ndi chinthu chimene chimabweranso kwa inuyo. Chinthu cha number 5 chimene chingakuthandizireni kuti mudzidziwe kuti mwina nkutheka vuto ndi inuyo, you always refuse to change. Mmakana kuti musinthe. And zimatha kufika na point yoti mukudziwa bwinobwino ma habits ena amene inuyo muli nawo oyipa, komano mukupitirizabe kusafuna kuti musinthe. Umu ndi mmene ineyo ndilili, umu ndi mmene ineyo ndinabadwira, ndi mmene timapangira kwathu, nde iweyo suti ungandisinthe ayi. Chinthu cha number 6 chimene chingakuthandizireni kudziwanso kuti mwina nkutheka vuto ndi inuyo, you make everything about yourself. Simmalabada za munthu wina, mmangopanga za inuyo. So ma feelings anu, ma needs anu amakhala first. Ndalama ndikhale nazo kaya ineyo, zoti iweyo khala nazo ndibe nazo ntchito, simmapanga consider za munthu winayo. Ngati muli ndika vuto kamene kakutheka kuti vutolo ndi inuyo, Olakwitsayo ndi inuyo. Chinthu cha number 7 chimene chingakuzindikiriseni kuti nkutheka vuto ndi inuyo, you hold grudges. Nthawi zonse mmasungira mangawa, mmangobweretsa nkhani zakalekale, mmapanga struggle kuti mukhululukire munthu ngakhale kuti vutolo litakhala kuti lapangidwa address. Ilili ndi vutonso limene lingathandizire kuti mudziwe kuti vuto ndi inuyo. Chinthu cha number 8, you communicate poorly. Nkutheka simmatha inuyo, simmadziwa bwinobwino njira yabwino imene mungapangire communicate kwa wachikondi wanu. Mmagwiritsa ntchito kutukwana, kulalata, kumpanga moku nzanu, or mwina kumpasa silent treatment osamuyankhulanso. So nkutheka vuto limene lili Olakwitsa mutokhala kuti ndi inuyo. So mukungoyembekeza kuti wachikondi wanu apange read your mind, moti mupange express zimene mukufunazo. Izizi zikuthandizireni kuti mudziwe kuti vuto nkutheka ndi inuyo. Chinthu cha number 9 chimene mungadziwire unena kuti mwina nkutheka Olakwitsa ndi inuyo, you are never satisfied. Inuyo simmakhutisidwa ndi chinthu china chilichonse. China chilichonse kaya kakang'ono kaya kakakulu kamene wachikondi wanu angakupangireni, inu nthawi zambiri focus yanu imakhala pa zinthu zambiri, chinthu chomwe chikupanga miss, chomwe chikusowekera osati pa zinthu zimene wachikondi wanuyo wakuchitirani bwino inuyo. So mukazaona kuti muli ndi kanthenda kamene kakamwa inuyo, muzadziwe kuti nkutheka kuti vuto ndi inu Olakwitsa ndi inuyo. Chinthu cha number 10 chomwe chili chomalizira, you notice a pattern. Inuyo mwapanga notice pattern ina yake.
nkutheka kunena kuti vutolo iniyo mwalipanga notice ma relationship ya anthu ena kuti tiyerekezeni kaya ndikusalemekeza azimuna awo andi mabanja aja akutha andinuyo mukabwerera ku nyumba kwa mwamuna wanu kwa mkazi wanu mukabwerezanso zomwezo. So chimenechi chikuthandizireninso kuti mudziwe kuti nkutheka vuto ndi inuyo. Ndiye pali mafunso amene angakhale ofunikira kwambiri kuti iniyo muzizifunsa. Funso loyamba nthawi zina zake mumazifunsa kuti kodi ndiliti lomwe ineyo ndinamupepesa mwamuna wanga kapena mkazi wanga. Nkutheka inuyo khalidwe lanu ndilosapepesa. Komanso kumazifunsa unena kuti kodi ineyo ndimamvesera zimene wachikondi wanga akundiuza ndisanapange respond. Fatu pala anthu ena amene amamvesera to respond and not to understand. So nthawi zambiri muzimvesera to understand kuti mumvesese zimene winayo akunena usati kungoyang'ana chimene mungamuyankhe winayo ayi. And kumazifunsanso unena kuti kodi ineyo ndimathandizira kuti tithane ndi vuto lomwe tili naloli kapena ineyo ndimangopanga njira zowonjezera mavuto amenewo. Kapena funso lina kumazifunsa unena kuti kodi ineyo ndikanakhala kuti zimene zizi ndikupangiridwa ndi wachikondi wangayo ineyo ndikanatha kumva bwanji. Kukhala ndi banja labwino ndi ntchito imene imafuna both mkazi komanso mwamuna. Ndiye nthawi zambiri chinthu chomwe chili chofunikira kwambiri ndikukhala munthu amene muli ndi mtima womasuka ofuna kuvomereza mukakhala kuti mwalakwisa komanso mukhala ndi mtima ofuna kupepesa mukakhala kuti mwalakwisa. Ndiye tikubwerezanso kunena kuti banja lamphamvu ndi banja limene limakhala ndi anthu awiri amene amazindikira kunena kuti sikuti wachikondi wangayu ndi 100% ngati mngelo kuti samalakwitsa china chilichonse, komano anthu awiri amene amavomereza kuti wachikondi wanga atha kulakwitsa komanso anthu amene amavomereza kuti nanenso nditha kulakwitsa komanso ndikuzikonzekeresa kuti zikachitika izizi nawo tipange chiyani. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.